Tere õhtust, on teisipäev 10. oktoober. TV3 eetris on Tallinna uudised. Kohe vaatame üle tänased olulisemad teemad. Tallinna Kevade tänava kunstikool pidas sarikapidu. Valmides ootavad huvikooli õpilasi ees uued võimalused. Oktoobrist hakkavad kainestusmaja külastama kaks kogemusnõustajat. Nad oskavad paremini aru saada nende inimeste muredest, kes on sõltuvusse langenud. Kui sa võtad aega, siis ta avama oma südame ja sealt hakkab tulema kõike seda, mis on seda sappi ja kibedust ja kurbust, mis on tema elus. Ja siis püüavad leida taga ühise osa ja et hakkad liikuma selles osas, et ta saaks abi ja tuleks sellest elust välja. Kainestusmajas hakkavad käima kogemusnõustajad. Nad püüavad mitu korda kainerisse sattunud hädalistele toeks olla raskelt sõltubusest vabanemise teekonnal. Joomise pärast suri Eestis 3 aastat tagasi 94 meest ja 30 naist ning mullu 181 meest ja 55 naist. Oktoobris alustasid Tallinna kainestusmajas tööd kaks kogemusnõustajat, kes pakuvad tuge sõltuvusprobleemidega inimestele. Avatud lootuse fondi kogemusnõustajad on kohal hommikuti 2 korda nädalas. Igal inimesel on oma põhjus, miks ta on hakanud jooma. Mina nimetaks neid joodikuteks, mina nimetan neid hetkel hädas olijateks. Iga inimene on omamoodi persoon, nendele tuleb läheneda igale inimesele erimoodi ja lihtsalt püüda vestluses läbi närida või aru saada, milleks ta sattus sellesse olukorda. Kui sa võtad aega, siis ta avama oma südame ja sealt hakkab tulema kõike seda, mis on seda sappi ja kibedust ja kurbust, mis on tema elus. Ja siis püüavad leida taga ühise osa ja et hakkad liikuma selles osas, et ta saaks abi ja tuleks sellest elust välja. Esmalt viidi mais ja juunis läbi kogemusnõustamise pilootprojekt. 2 kuu jooksul nõustati 29 klienti. Alates oktoobrist nõustavad kogemusnõustajad peamiselt pärast palgapäevasid ja pühade ajal. Ma elasin samamoodi selle elu läbi, mida nemad võib-olla praegu elavad. Edasi oli, ma olen karistatud kriminaalkorras narkootikumide laiali jagamises Tallinna linnas. Vanglas olles ma pöördusin Jumala poole ja sealt hakkas minu elu muutuma. Lasnamäel vastavatud Mustakivi hambakliinik teenindab ka vähekindlustatumaid patsiente, viies seeläbi ellu sotsiaalprojekte. 1,5 kuud juba teenust pakkunud linna raviasutus sai täna pidulikult avatud. Täna lõigati pidulikult ja sümboolselt läbi mitte lint, vaid hambaniit Mustakivi hambakliinikul. Tegemist on Tallinna linna alla kuuluva sihtasutus Tallinna hambakliiniku filiaaliga Lasnamäel. Vajadust sinna eraldi kabinetid avada nähti juba aastate eest ning tänavu sai see mõte teoks. Mees märk mitte vaid teenida raha, aga pakkuda sotsiaalteenuseid. Me viime elu sotsiaalprojekti ja kui me oleme lähedal meie patsientsidele, see ka lihtsam, eriti rääkides inimestest, kes on pensionärid, kes on seniorid. Mustakivi keskuse teise korruse kliinikus võtab vastu 7 arsti 7 kabinetis. Teenused on nagu ikka hambakliinikus, ravi, kirurg ja ortodontia. Paljud kliendid on teenuse kodu lähedal üles leidnud, kuna kliinik on avatud olnud juba 1,5 kuud. Alustasid siin arstid, kes on olnud meil kesklinna kliinikus tööl ja arstide järgi tulid ka patsiendid ja ka päris palju juba kohalike patsiente on avastanud meie kliinikud, kes on pöördunud esmaabiga, mingi probleemiga ja on jäänud siia ja on juba toonud oma pere siia. Sihtasutus Tallinna hambakliinik on valmis tulevikus filiaal avama ka teistes linnaosades. Praegu 1,5 kuu jooksul oli näha, et kliente tuleb juurde. Ja kui filiaali avamine õigustab ennast, siis tegelikult võiks mõelda selle peale, et kus võiks olla avatud järgmine filiaal. Mustakivi hambakliiniku investeering läks linnale maksma 1,340,000 eurot ning loodetakse tagasi teenida 5 aastaga. Täna toimus Mustpeade majas 2. korda Tallinna palvus hommikusöök. Esimest korda peeti sarnast kokkusaamist 2006. aastal.
Valvus hommikusöökide traditsioon algas 2002. aastal ning siis võttis sellest osa 65 külalist. Teiste hulgas Vabariigi president, valitsuse ja Riigikogu liikmed ning mitmed kirikujuhid. Tänasel hommikusöögil olid kohal Tallinna linnavõimu esindajad, ettevõtjad, noored ja kirikujuhid. Peamisena jäi kõlama mõttetera, et inimene peab olema loodusega kooskõlas. Mulle meeldib üks palve, mis on Keldi palvetaja poolt kunagi öeldud ja see palve on sõnadega ja hoidku Jumal teid oma peopesa kumeruses. Ja see tähendabki seda, et tegelikult me võiksime sellele mõelda rohkem, et me hoiaksime üksteist ja mõtleksime sellele, et tegelikult me oleme ka hoitud, kui me vaid seda tahame. Jumala peopesa kumerus. Palvus hommikusöögi eesmärk on näha sildade tekkimist erinevate mõjusfääride vahel, et tekiks paremad suhtlusvõimalused ja vastastikune usaldus. Praegusel raskel ajal võib-olla on eriti tähtis, et erinevate valdkondade inimesed saaksid aru, et on meil väga palju ühist. Sõltumata sellest, mis on meie vanus, rahvus, tegevus, tegelikult meil on ühised eesmärgid ja selleks, et midagi saavutada, peame olema koos. Ega Mustpeade majas toimunud palvus hommikusöök ei erine kuidagi tavalisest hommikusöögist, kus pere istub laua äärde ning valmistub ees ootavaks päevaks. Lihtsalt see pere, kes täna palvus hommikusöögiks kokku tuli, on märksa suurem. Mis aga siis vaimulikele täna enim muret valmistab? Väga palju poriloopimist, üksteise halvustamist, sõimu, kadedust, kurjust ja ühesõnaga kõike seda, mis tegelikult ei peaks üldse inimese loomusele olema omane. Ja võt, see on see, mis mingi vaimuliku murelikuks teeb, et see kõik nagu kuidagi lõhub inimest, lõhub ühiskonda ja lõpuks oleme mingi olukorras, kus me oleme nii-öelda kurvad, õnnetud, nukred ja ei saa aru, mis meie ümber toimub. Olen sinu killukehes. Tallinna kunstikooli kevade tänava maja taastamistööd on jõudnud nii kaugele, et põhjust oli pidada sarikapidu. Nurgakivi sai ka uus skulptuuristuudio. Kunstikool tehakse korda kevadeks ning uuel õppeaastal ootavad huvikooli õpilasi ees kaasaegsed kunstitegemise võimalused. Tallinna kunstikool, mille ehitus jõudis täna sarikapeooni, saab pärast uuendustööd juurde ateljee ja näitusepindasid. Hoovi peal ehitatakse ka uus skulptuuristuudio. Kunstikooli direktoril Märt Sultsil on plaan huvikooli sisse tuua ka kaasaegsed tehnilised lahendused, et võimaldada õpilastel ja õpetajatel luua põhimõtteliselt mida iganes. Pegasuse lendamiseks ei ole siin katust ja siin ei ole klaaslage. Sa tahad sa minna pilvesse, mine, tahad sa otsa ülekannet, mine, tahad sa Singapurist osta mingisugust tundi, mine osta. Tähendab, tahad sa laupäeva pühapäeval tulla kõrgkvaliteedilisele kontserdile, kontsertsaalid tule ja kuula. Ja kõik varustus, kõik on olemas. Tallinna kunstikoolil on plaan muutuda ka huvi- ja valikainete tööriistaks Tallinna koolidele. Ehk mõne kunstitunni üldhariduskoolis võiks tulevikus asendada hoopis huviringiga Tallinna kunstikoolis. See tähendab seda, et tegelikult kooli kohustusliku õppekava läbimiseks on võimalik arvestada ka huviringe. Tallinna kunstikoolis see tulevane õpikeskkond on tegelikult õpilaste arengut soodustav ja siin iga talent leiab endale sellise suurepärase õppimise võimaluse. 1913. aastal koolipapa Vestholmi poolt ehitatud Tallinna kunstikooli maja oli nii kehvas seisus, et suured ehitustööd olid lausa hädavajalikud. Maja taastatakse pealt näha küll esialgsel kujul, kuid tegelikkuses on tulnud enamus detaile uutega asendada. Vana jääb kahjuks alles vähe, sellepärast, et see maja on üsna kehvas olukorras olnud. Et teda on küll remonditud 2000. aastate paigus. Aga see remont on üsna optimaalne olnud või säästlik olnud. Välisilme paistab välja nii nagu vanasti, aga tegelikult on kõik uus. Ehitaja lubab, et tellija saab maja kätte nii nagu lubatud, ehk maikuus. Tallinn või Tartu? Kumb linn on linnaruumi arendamisel olnud innovatiivsem ja edukam? Tänasel avaliku sektori innovatsioonikonverentsil lõid mõlema linna abilinnapead letti parimad hiljuti õnnestunud lahendused.
Kuidas parandada linnaruumi innovatsiooniga? Tallinna ja Tartu abilinnapead jagasid tänasel avaliku sektori innovatsioonikonverentsil enda viimaseid edukalt õnnestunud katsetusi. Tallinnal on üheks näiteks ööbusside piloot, mille osas on kaalutud püsivat jätkamist ning juttu on tehtud isegi täiendavast Piritale sõitvast ööliinist. Seda me nüüd eelarve läbirääkimistel arutama hakkame, aga praeguste andmete põhjal tundub küll, et see pilootprojekt igati hästi õnnestus ja soov on sellega ka järgmisel aastal jätkata. Tartu linna viimased linnaruumilised katsetused on aga eelkõige seotud rattaliikluse parandamisega. Tulevikuks kavandatakse Tartusse lausa Eesti esimest rattatänavat. Tallinnal on aga see eest parkmike ja Raekoja platsi pargi näol kogemus, kuidas jalgratturitele ja jalakäijatele pakkuda linnas mugavat peatumispaika. Linnaloodus ja rohelus on igal juhul kirjas nii Tartu kui ka Tallinna linnaruumilistes plaanides. Pealinna putukaväil on lausa pakkunud ülikoolilinnale inspiratsiooni. Et see on minu arvates väga hea näide, et kuhu suunas just selle mitmekesistamise ja kõige sellega seonduvalt ongi vaja meil liikuda. Et meil järjest rohkem oleks selliseid üksteisega loogiliselt kokku liidetud rohealasid, rohekoridore, et mis oleks siis head nii inimestele liikumiseks kui ka kõigile muule elusolenditele. Laias plaanis on nii Tartu ja Tallinna eesmärgid linnaruumi kujundamisel sarnased. Pealinnal tuleb aga siiski rohkem võidelda autostumisega. Alates sügisest korraldab Tallinna linnamuuseum kord kuus laupäeviti linnatranspordiga ajalooreise. Juba menukaks osutunud trammituurid kulgevad läbi südalinna Koplisse ja tagasi. Mustamäe ajalugu tutvustatakse nüüdsest aga trollituuridega. Siin kõrval on üks söögikoht, kus siis ka tegelikult veel üsna hiljuti elas üks perekond. Ja see väike maja ka viitab, millised tillukesed hooned on siin ümbruskonnas enne olnud. Niimoodi käis Tallinna linnamuuseumi trollituur mööda troll number 5 teekonda. Ekskursioonidega teeb muuseum nähtavaks kunagiste linnaste lood, räägib muutunud linnakultuurist ja virgutab mõtlema tulevikulinnast. Mustamäel on täna kõige arvukam grupp noored 30-34 aastat. Tegelikult on ta ka suhteliselt noor linnaosa, kuna on tulnud teine laine, kas mujal tulijaid või pärijaid. Ehk tegelikult ta on väga põnev linnaosa. Mustamäed tutvustavad trollituuri teekonnal räägivad linnakeskkonna ajaloost ja nüüdisajast näituse Mustamäe kas unistuste linn kuraatorid. Siis tegelikult Mustamäe see ei ole siuke täitsa tavaline piirkond siin Tallinnas, ta on omal ajal olnud siuke unistuste linn ja siin tegelikult küsime ka inimeste käes, kas oli nii või mitte. Ehk siis me anname erinevad faktid ja inimesed ise saavad vastata sellele küsimusele. Siis kui me olime ühikas, siis me võtsime pärast eksamit kätte kambaga ja otse Harku järve äärde. Aga nüüd sa ei saa niimoodi minna. Järgmine sõitaajaloo trolliga tuleb juba sel laupäeval, 14. oktoobril. Novembris aga tuleb trammisõit ja detsembris taas troll. Tuurile pääseb vaid etteostetud piletiga. Tugevat tuult jätkub ka sellesse nädalasse, aga tormiks loodetavasti enam ei lähe. Vaatame üle järgmiste päevade ilmaennustuse. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Pärast keskööd hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur on 7-10 kraadi. Päeval on pilves ilm, ajuti sajab vihma, puhub edelatuul puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Õhtupoole hakkab sadama. Ööl vastu neljapäeva pilvisus ja sadu hõrenevad. Hommikul suureneb uuesti vihma võimalus ja siis on ka äikese oht. Puhub edela ja läänetuul puhanguti kuni 23 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma ja võib olla äikest. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Öösel vastu reedet on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma ja võib olla äikest. Pärast keskööd pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus väheneb. Puhub lääne- ja loodetuul puhanguti kuni 23 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Enne lõuna on vähese ja vahelduva pilvisusega, pärast lõunal pilves selgimistega olulise sajute ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi.
Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtu jätku!